Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Miss Beautiful. Kabalingan ka, Korter. Jean, ken kasama tayo na tayo specialty nga, pulutan dito. Sige, sir. Nagan mo? Gloria, sir. Wow! Nagan pa lang. Gloria na. Bastos. Uy, kinabastos ka dito bang ibagbaga? Siya kayo ni Randy. Iyaw awat na titakulap naman ang naming inisnamp ko. Mabit lang, sir. Talag na ito isaganak na kita order ko. Inasid ganak ni Esther, manunemi nga padak na serbadura ito dayta nga karinderya. Nalimad a karinderya. Kamu pa hamo nga datay madlaw nga karinderya. Nga umay pag tek-tek outan, dagiti mahilig iti exotic food. Ken umay, dagiti kas kini Randy, datay bastos ako nakita nga mahilig ka dagiti nga exotic food. Noon yakit nga dat exotic food nga magbagad. Mangpaaram ka no? So nga naaram dagiti lalaki. Kaya pungor dita exotic food nga magbagad. Sabi kasi mati na impakitam ka yung kuha na. Bastos Siyak ko man. Di masidig kang kuha na. Guwapo Guwapong yung bastos. Hamokras. Huwag no. Ika sa nunga rin sikat crush na. Isnabag Adamat di sinun ko. Tay hadid sundo nga tricycle driver. Uwan. Di mo, ibaga di mo kayat. Kung kunak lang Yung kayat mo lang ni sinun. Tsaka mo. Bukan tayo yung isa ganak ti order ta. Ang mga agriri da. Ni Nanan Delia manunemi da king kukwa ti karinderya. Ay, no adakas dyan ti klase ng customer. Sika, dengganak. Nana. Laglagay pa tayo kang kanayon, customer is always right. Yeah? Una na. Uno, crush ka kayang kwa na. Saan? Dekotse da. Mga opisina da. Siya karinderya. Ang servidora ta karinderya, may karik nga ta. Kaya niya tayo mo, baka isot agbaling ka kagasat mo. Dadi yung baga ng Gloria, wow, nagan laing yan kita, Gloria ko na. Hanggang agkwa, tiko na tayo ng saan tayo agsalita ti patapos. Anya tayo mo, baka na dyan nga lalaki, talagbalin to nga asawam. Kahit maswerte ka, maswerte na. Maswerte ka, no dahil nga lalaki nagbalin nga asawam. Agsipod ta, agbalin to nga napudnok ka. Nga ta? Sige na. Tanak isa na idasaran na gito kwa da. Order da. Sige nga Rod. Sasayatam na tayo da ha. Hamubas-bastusin da. I-deserve kon manong nemi tiya order da. Hi, Gloria. Mabaling nga mahala ti cellphone number mo? Mabaling ka ding maala, kompletong address mo. Umay kanto pa siya rin. Tingkay nangigan, pabagayam ket may salaing kapaset. Ti pagkasalitaan ni pagayam tinga Gloria iti Lawag City, ngayon ti pinauluan iti Gloria. May sa kadagiti intay pagpilyan, para ti panakapili ti best letter of the 4th week. Ini bulan ti Abril, malapit na. Ito no Sabado, manamnama ka absat kang gagayem, nga maamuan tayo ton, no asinno ti 4th grand finalist tayo. Okay ba? Okay. Kaya dikiti mataman nga agbibuya kanya kita, paki-like and paki-share ito yung live tayo. Kaya no saan ka pa nakapag-subscribe, iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award,
follow. Ket no itunto YouTube channel ti pakangigan nyo, pakabuyain nyo. Dito yung video tayo. Paki-like, paki-share. Ket no saan kayo pa nakapag-subscribe. Iti YouTube channel ni paring Ray nga Ray Fiesta uno Reynaldo Fiesta Sentencia Award subscribe kagayam ken kaabsan ni Manong Yuhan Nemi dito yung Nemi Ruiz host ni Lagip Tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag 12:30 ng kadat alas 2 idang tulture nga Reynaldo Ray Fiesta Sentencia Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii, ken di program at nga Lagip Tinapalabas iti Action Radio TCJ Silawag. Iti pa nang imatmaton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo managitag kakadakkel ang premyo ay imagine managsid iti weekly and monthly prizes at agururay nga grand prizes. Agasin nyo ta 50,000 pesos ti awaten ti grand winner. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ket may isang special award nga umount to 5,000 pesos. Pagkapuan na gito nga premyo, kadagyaman tayo. Siyempre, iti nimbalitukan nga panagpuspuso. Iti padang tulong kada tayo ti Yum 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 Special Pork Belly. License and food handler certified in Hawaii. Ijaya da iti Ilocano talaga. Filipino foods in Hawaii. So nga padanan nyo ti panaglukot na. Tandanin, tapno may pakamo kada kayo, da kayo nga taga Hawaii, iti online platform na. Okay ba? Yum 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 Special Billy. Yum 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 Special Pork Billy dito Hawaii. Naimas padaanan nyo. Kaya nagablawan naman, nagatay, tangal daw, happy wedding anniversary. Kaya ni Domen Garcia, kaya ni Elmi Garcia, iti California. Okay? And taman dinggan dato'y panagyaman, kaya panangawis kada kayo. Dato'y third grand finalist tayo. Third grand finalist. Iti Reynaldo Ray Fiesta Sentencia Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Mrs. Flor de Luisa Rinien, iti barangay 4A, Paratong Badok, Ilocos Norte, iti parang isurat ni Reynaldo Dagupion, iti sumatlaing nga lugar. Denggan tayo, deto'y panagyaman ken awis ni Flor de Luisa. Agyaman ako na iti Diyos, tanangabak ti pakasaritaan ti biyag mi, no pa'y naladingit unay, ngem ti ud-udi na, ket naragsak kami, ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mga bag. Tapno mapadasan nyo met ti mga bag. Hindi ba naman agbubuyakan niya kita, share ti live tayo ni Rubian Agpawa, asama tanggan ni Josephine Stango, kaya nagramamatan kita dumapahing agbibuya, nga jak mabasa tinaganda. Hindi nga rin ituloy, nga ibansa dito Lagip Tinapalabas ni pagayam tayong Gloria itilawag siri nga pinauluan timit lang iti Gloria. May saga nagiti pagpilyan intinta pa ng pili ti best letter of the fourth week iti bulan ti Abril. Okay ba? Ngayon napimintas tumit lang yung kay Buyain into no aldaw 12:30 ng kanati alas 2 iti Lagip Tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag page. Ituloy tayo nga rin nga ibasa. Nakurapay kami laeng manong nemi upat kaming agkakapsat kat naasawaan ng digiti talo nga sang kasapulan sang kaapoyan iti panagbiagda. Kahit ko kumamat iti makapagtupos ti kolehiyo napimpinas mo laeng no adda napintas ka natalgad nga trabaho. Ngayon, nagpatingga aklang iti high school. Kadidi, tanalpasin ti basak ti high school, nagtrabaho ak. Aging ka nakastreka sa servidura, iti may sa karinderya nga nalimit ang may paggatangan, digitay mahilig ti exotic food. Manong nimi, ini pala yung nag-aarim kanyak ni Sinon, may isang tricycle driver, patsko, kinadaduarak ti high school, yung kislawan ti mariknak kang kuha nga na isang sangayan.
Kaya't nga sawen nga kayam lang mo kamsat ti pangbibilangan ken kuana. Naanos ket di nga hatid sundo, libre, awan ti baybayad na, umay naksunduan ti bigat, tulod nak ditoy papayak sa naktuuro-urayan nga rumwar, nagkasara kami ti karinderya, ket itulod nak ditoy balay. Masyanak met ken kuana nga manyar ti mabaling ko. Naging gang hindi may isang aldaw manunemi na maamok ni Randy. Nabastusan naktikin na preskuna. Ngem kitkidawan na manunemi ti cellphone number ko, ken ti address ko, ngem saan ko nginted. Ngem ti karabyan na mano. Nagring ti cellphone ko. Ni Randy. Hello, Gloria? Nabartek ka? Basit lahay. Ang napalalo, kimbulo kay Drabia. Pasensya ka. Isungarod nga ating mawag aking kata. Kahit ko tagpadispensar, Gloria. Kasi ano pa nangalan ti cellphone ko, number ko? Esther. Nagkakti 1K. Ninted nan. Kasi tama ti address mo. Nako, ginatag mo kin Esther. Ti address ko, kin cellphone number ko. When? O may kanto pa siya rin. Okay? Dalatakin ka. Naisok ko na. May nakpinasyar nga talaga manunemi ni Randy dito'y balay ket ni grocery items. Manong sandubag, pinyawat na kinitatan. Sada pa'y flowers, ken chocolate ngantad na kanya. I love you. Sana ka may karikan ka sa Randy. Ang mutyak liba kayo natuloy kayo babae nga tinitibiyag ko. Ngayon diyak ka mo, noan niya't nakita kin ka. Tilagin nagan mo ang Gloria ket Gloria. Ano tarapa mo? Abay patingga ka lang ti karinderya. O mat pagbasa. Tulungan ka. Kitaan niya ti kuana, maited nga supapak, ti pagik. Ha na. No, nakasagana ka nga mga ipaay, di okay. Ngayon no saan pa taurayan ta makapagturpos ka, ken madaan ka di trabaho, tulungan nga to pa nga sumra ki trabaho mo. Sa tanto agkasar, ito makakasar ta, di bembangan anli. Abay kasla bastos ka. Gastoy ka talaga. Nakaruamak ti gastoy. Nuda mo, nga makitam ken mangig mo, mabastusan ka. Ngayon numaruam kanton, saan ton? Sige, ano ka nagbibayag? Kitlalagban niyo bagak pagbasahin ka. Gabot ay patpatek ka. Sa tanto larami din no, makapagkasawat dito, ada iti panulot mo. Inyo man ko dito kinitatang manunemi. Napod nun sa amat tarigagay ni Randy anak. Iyam kasanon ni siya nun. Amoyumat nang aytang nagtsaklipat patigisuna. Relax, kita bagam tungarot kayong kuwanan. Nga, isardeng nanti. Hatid sundo na kayong kat. Mga sayang lang dito nga panahon. Kasta nga rin bagak manunemi. Gapo ka di? Itiday dyan nga. Randy? Gabo ka dito pang opisina, kahit may saklang tricycle driver. Sinon, no talaga ko mangipatpateg ka, hindi ko mapailain. I'm so sorry. Agbabawi ka to, Gloria. Dakal ti pamatik, nga ti kalkalikaguman laing ni Randy kang kakita bagim, ti amin-amin mo. Into maumang kang ka, panawan na kanto. Pinagbasa na karod ni Randy manunemi ketkas gagangay siyempre adulat tamat dagiti umipos-ipos sumabasabat nga lalaki. Ngim liliklikak ida. Dinaramid ni Randy manunemi ket nagpa-open iti bank account ko sa ako inted ken kuana ti account number ko tapno sadyang i-deposito na ti amin nakasapula. Manunemi at dandagiti kundaway nga saan nga tungaw tawag isuna. Apay nga ta. Kat siya akong tumawag. Bisihag, pasensyakan. Awan sa maling haramidem na di
mangipas na ti panagbasa mo, okay? Yan tangay nakadeposito mo at amin nakasapulang. Doon tamit sa baling arar mo. Busy aki ti trabaho. Bakad sa baling nga pangigam kamitam na tapanag-usar mo, panagpulutan mo ti exotic food. Takayat mo ka din na mapasama ka na ta. Dinakpainaklo na. Dito yan nugot ko nga pagadalan na. Kahit ang asawan, I love you too. Agdate ta mga rad. Saan ta mapapanti ko, biglang liko. Sige. Kumayag dito balayo. May ngagpeso manunimi nakabisbisyak. So sana ko nang bayak, okay? Kahit ka lang makita na. Ken maarakop ka. Uy, Randy. Ken kahit kumawa, malaman ang nagiti lips mo. I love you. I love you too, Randy. Kinagyamyaman na, kiti pa ng tultulong mo kanyak para ti pa nakatungpal tarapap ko. Gaputi patpatig ka. Tapno may karikakas ko na nasapal ba't nga makapagturpos ka kan madang katinatalagan nga trabaho. Tapno makapagtinulong ta para iti panakaisagan na tinaran niya ka masakbayan to na kita nagda. Randy, Gloria, Randy, Gloria. Sa din tayo silad mo. Sampay kita. Agawid ka nga rude. Kahit nakapagturpusak manunemi, kahit idi, agawid kami kinitatang manipod di eskwela. Nadanon mi nga do tao dito palay. Apay, aging kang sumabat ni Randy Mano. Kahit siyempre nagpaala ka. Allah, di ambok kit. Akin ton bigat ko mapailaang mati pa nagpaluto kiti pansit. Pinakater kon. Kanadapay banda. Allah, Randy, thank you. Nagtekak ti board ket nakakasragsakak na may sak nga board passer. Ket kas iting kari ni Randy, nemi, sut ng tulong kanya ket nakastreka iti may sa bangko dito syudad Tilawan. Laging ka nga naangayan ti kalay sami, nemi, ket nakaragragsak kami. Ididamtengan ti first night, first fight, indad ko nga namin pinsan kang kuha na ti amin ko. Nakawawild nemi ni Randy. Kasto iti tao nga mahilig ti exotic food. Dahil ibibig mo, Gloria, my love. Titikit mo, Randy, Gloria ka nga talaga. Iti baruko mo. Randy. Ay ka namin pinsanin nga pisang titalon ti langit. Randy. Gloria. Randy. Nagmaris rosas ti tunggal dumteng rabi ket mapnek ket masagsak ket asog ket aring eng manunemi iti silid nga pagpapasa mi ti ragsak iti asawa. Naging kahanadaan kami ti kabukbukudan nga balay ket kastawan iti ragsak mi idi tadan bunga tenayat mi nagsasarno ti talo manong. Isungawanan ti sapulak pay manunemi ti panakiasawa ken ni Randy. Nagsipod tayo sut insagot nga po Diyos kanyak. Ken siyak met nga Gloria, di nagbaling nga Gloria ti biyak ni Randy. Nagananama tinaran niya kamasakbayan, di kiti anak ko, manong nemi, ket ni tatang, timusay, iti kapigsa, iti COVID-19 no pandemya. Di kaya kapsat ko, pasaremat umayda, agpatulong, no da problema da, kaya bagak kadagiti kaanakak, no da interesado, agbasa, pagbasa, mida. Ngayon tiya ka mo, nagpatingati lang ti high school graduate manong. Awanan ti sa pulag pa iti biyag mi ni Randy ta nagbaling nga sinpet na pudno kanyak ti asawa. Dito yung rod manong namin ti pakabuklan, ti pakasalitan ti biyag ko ginayan, at tupulos malipatan. Thank you ti laing mo nga nang ibasa, kat sabay kumada damat na ibatik nga adal, liliwakin pagsalmingan ti biyag. Ito yung nadagyawan nga pagaya mo, Gloria. Gloria itilawag city. Thank you, Gloria. Thank you mat kadagitay nagbuya.
iti ababa nga pakasalitaan ni Gloria Iglawag City. Game sa advice ko na pimitas matlang na yung kain matlang na buyain mo na denggan into na aldaw 12:30 aging gana iti alas 2 iti DCJC Lawag Pabagay. Mayam palagip ko na ito'y padaanan nyo dito Hawaii dito'y panaglukatin ti yum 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 special pork belly license and food handler certified in Hawaii. Padaanan nyo ay ijaya da kadagiti na dumaduma nga Filipino foods in Hawaii. Padaanan nyo panaglukat na, papanangin pa ka muna iti online platform na. Kablawan naman ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. in Hawaii. Ikinagbuibuyan ni Nelly Gasmen Arcangel, ni Geoffrey Bautista, Nelson Alwag, Erlinda Stavillo, estawatan kin ni Peter Villanueva, ni Estrella Haduka, Rubian Nagpawa, Josephine Stango. Thank you. Kada kay aming sabala. Madamdama laeng. Few minutes laeng. Agsubliak to para iti dirmanong nemi. DT page nga dirmanong nemi. Sabay kita programa gabot agjo ti agkita dita barangay hall. Thank you for watching. Madamdama kikita tayo tumanin.